Ay, tanakang ang rag-abuon na! Ay, ako, tibok ko! Di mo pumutan! Anay! Ha? Di ko na pawan ka balak? Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaan? Siyak tayo, Nam. Siyak tinebus tibok na. Inibus na tibok ko. Nag-ingpis lang aro din. Inadanan nga pinaingpis. Iso tinangirugi iti apa. Anya siya katno si ka. Awan respetong kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yamat kas kanyam. Manaki apa kanto pa nga bakbakatan. Imbis nga nasaya ati isurom saan. Tasi kamati mga idadaulo iti apa. Kita ang tinabayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Kadamat na tibok ko alakay Nagtalakay man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kay aman na kiapa. Hindi kayo ti dadaulo ti apa di ti lugar ti yaw. Agpada kay apa paanawa. Iso ati makunak kastaw. Dagin yaw. Da kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. Kasano nga raw pagmulta kato'y awanan bain nga sawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon kaw. Apa ko mamati pa-injeksyon mo ngay? Kahit to'y kinagat mo pa-injeksyonak iti anti-rabies. Ay. Anya nga tati aramida kadag iti doan tison niya. Uli kasi no aramida ka, diyan mo ida mabagbagan. Hangga pa damilat ta. Ay, hawan nga rod Isuda ti bida-bida iti apa dito lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga rod. Si Mina kamlang nga rod iti pagtanganan. Kami sulat tamot ti aramid da. Ay, hawan nga rod. Adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ta asawam kantinam. Anya nga iti apamuspusan antay. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedak man iti pakakumikuman da. Tapno awanan da agchichismes ka nagkikino ta babae. Ay na, alam mga rod antay. Ay haba, day tangamin ka ti pagkapon ti ama. Agkikino to na. Intong ko nagmamaritis dan. Intong ko andarom so ariray. Isumot ti pag-apaan da. Ay, huwag nga rod Iso aplan wak man na yung pagda ito'y kaanakan para kadagiti babae. Dahito'y nga ramidan tayo kat para matlaan ka na tayo. Nang runa kadagitiin na apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit ngayong kam tayo Kan tapno da pa kakumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman, wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan, kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti deta, pagkwartaan ko naman. Anya nga iti aramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta. Agsulisit tayo nga iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipang panunutan niyo, Auntie Sonia. Narigat ag sulisit tad nga panawan. Man o timang tad nag-adumat tekirmat. Kung sila pandakan to paano ag sulisit kay ti kwarta. Ay na di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kan saan tayo bastag dawat latan. At daramidan tayo tapno maawis dagiti tatawa mang tad iti tulong. Ha? Anya nga'y daramidan tayo, ante? Anya? Agkaruling kayaw. Wala kay. Imbagak matan kanyam ti pakaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay guli ka man. Kinunalpasan ti Christmas. Kat anya ko ma. Adamat purpose daramidan me. Project me kano nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wan magsulisit. Kantaan me kano isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni. Rugyan me da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay, ako magkididagas na. Maya magkidida dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, adan pon pa ka kumikuman, nagikistambay babae.
Nang runa dananang kan ti asawa. Everybody! Iti tunggal aldaw si Kati sapsapulan to'y matak. Wan puno asikalang tingnak ay ayaten. May sama pa yung kanta, please. May sapa ka no, Auntie Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, kaman, sing-sing na yan. Ay, siyak timang kanta. Kaalaak day ta kanta. Sige nga ron, lalaingam, tahang ka nga mga ibabae, nanang. Da. Nakaado kay samot iti na or-aur. Antay. Wen ka nakan. Mayat gayam tikas jay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaisong na kita kikinuto di tirsina. Inuray da na ng ganti asawa ka. Saan da nga agapapaan? Wina tama kumikumdan ama panagkankantay ti tunggal balay. Dagitay sigod nga agaapa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog ama panagkankantay ti balay-balay. Wang nga raod. Ay kubarang agnanayo na nati kasta. Tapno awa na ang taga-apa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na bannog ka. Hanan gusto. Lukewarm water latan. Ay, haha, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang, hindi nino ma'am. Ay, nakaano kayo samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano iti negosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya negosyo? Agluto kami iti palaman. Kanag-aramid kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta! Nasursor yun sa amin ababalay dito ayan tayo. Saan pa'y? Ada pa'y lima nga balay. May kalima ito balay ta. Day bye-bye, get nalina. Day, aguray kayaw. Awan metlat mangilukat itiridawan kakadwa. Sige, may sapay akan ta. Aguray kayaw. Awan samad tao. Ay sos. Unngag paisaw. Nakapadlak matiri daw. Na. Sayang tibusis tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinainpentas ko tinagkansyon. Sayang adya trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa'y tinaurur tayo kwarta kakadwa. Ay siyak, adda may singasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayo. Adda gayim kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na. Mano ti bayad tayo iti gayim maw. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw. Anya? Agpasumba tayaw. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumba. Di isupa iti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo matan Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na. Mawagwag amin asaksakay. Tamailingat tayo amin ida. Anyat makunayaw kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay kada kayo, okay matan ka niya. Sige, tata, buwanat. Ano. Kadyak masusurutan ti step yaw. Basta tuladem latan taday ti sangwanan, karpiyaw. Ay, ay na,
Uray saan nagsusurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Sige, magsala tayo. Tayo supay, di pagbayad tayo. Tulong tayo kadagiti, wimain sa... Ay, sus! Naudikan karpyaw. Paspasan ba si tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti Stepyaw. Nagmasurutan din. Basta kulagkit tayo lantan, Ora niya itan, tata. Kasto na, Ay, may gayam ti kastoy. Mawat-wati bagi. Maundat nagiti nagkurarat ken nalukot nga rorat. Ay, kutuan maunat amin ang nagkukot kaka. Uy! Ay, may gayam ti kastoy nga exercise. Maundat ka nagiti nagkukutan nga rorat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Dayto yan tigatad tinaurur tayo akwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan na bangunan, ti business tayo. Ay, no siya kakat, oray, Jack makinayon na iti bagbagayo nga business. Alaaklangan ti pan nakabingay ko, takasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akas taaryang. Nah, awam ba't saritaan na kastaryang, titulagan, kat kastoy, noada. Basta man, Jack! Alaak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo numano tayo amin. Sa tayo i-divide numano tayo ng agpaisok. No kasta mo lang. Alaak mat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang nga rudan tapno awan ti lugay. Nay, apay nga, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko anagkankanda. Kan kasta unay ti kimbut ko, idinagsalsala tayo. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagpanuga. Laglagi pa niya. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Itadyaw, ti bayad na. Amin tayaw, nagrigriga. Iso asinay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, na ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme Masapol nga eksakto nga gatad ti itadyo kanya. Apay, ngay tayo nalang tibingay, mau. May laing, wag may sa kaya amin na mangibaw. Apay, ayang nga isuro na. Ni? Kat nalalengak mat ngam si ka, gusto. Desisyon ko datoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mukang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti kapanunutan. Nala, adto yan, tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kitaan yung tulistahan. Wow, nagdakkel mat nanasan niya. When isa na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ti apagbibingayan tayo, nana. When nawadwad talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo. Tapno umadu, matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya. Ipagkapay mga raw. Ngam apay ngay, taisal sa lumina na. Ne, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may, saka kundi suble. Kay apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rog ti bingay mo ni ipag. Awanan No saan nga mabalin ni nanang? Siyaktalan nyo, Auntie Sonia. No kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo akwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalaingan yun ngay. Oray siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapay ngay katendak.
Ay, lading itak nga rod, Mike. Saan agbalinti kas tagalad yaw? Kibor kayaw ngagkatugangan. Ah, Awana, hindi da kayo kayatan nakadwa, dagitipada yung babae nanang. Aryang. ay, masurunak iti dayjay nga antem aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpi man iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpuunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya duma pa Amerinda. Ay sige man nga rod anak kaw. Kayat ko dayta. Tapno adda pa ka kumikuma. Sige, tagluto akit iti pansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Wow. Basta agdanggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Ariang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige nanang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa iti pansit no madamdama tanay busaon. Naluto kong tay kan-kanan, kantay bilu-bilaw. Ay, sige nga rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapan ka. Kastaunay aragsak ko itinakita kalinangan tananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saanda pa nagkinkinawatan. Ngam kaasina nagkapiyada metlangan. Gatita agmaymaysadan amang imatmaton iti negosyo da apag tagilakwan iti merienda. Alakastan, to'y pagayam mo, gusto. Maragsakanak para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat na ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello! Naimbag manan nga oras yo. Dahito manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Ti surat ngayon tayo drama kaniba sa itakat manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan abunjeng. Ngamsakbay na hello pay kada fair dolo di Bulacan. Dari sa Rivera kan dagiti gagayam na ada Jacqueline Pachaw, Russell Catalino, Linda Anglib, kani Annabel Anayasan, kani Ma'am Imelda Inero, di Tasingan, Pangasinan. Kastiman, ti surat ni Pagayam, Bunjeng. Dear manang biyanang, ilingad na kuma itinagan a Bunjeng, adaan iti asawa kan talong anak, kayat kumatapay drama ti kapadasak. Sakbay ang asawaak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nasayatay may kadito store, Bonjing. Agilibri ka man mat. Kakaiso na ngay may kaditoy. Sika at agilibre mayang. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. Huwag magindi Ang kimarong raw. Sayang niya. Saan adata tinagkagasat? Kinapuyan nakbo ngamin, Bonjing. Siga, amot ngamin. Pinanawan na. Agilibri ka kidin. Sige. May sa labis ko. Ken may sa adyos. Ti kabaila nga ilibre. Ay, good. Respitar ka. Ano dahi ti kabailam nga ilibre para kanya? Ay, wine. Umay kantungan ni Jabalan. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay, kawan na.
Kaano ya? Siga kaano ti wayam? O sige, umayakin tun bigat, Bunjing. Nagapam. Ije store ba kayo? Napanak yung matang itasing. Para asin lang ang agatangam. Nagbayag ka. Asino man ang tikinasarsaritam igi-store. Dagijay man ang chicks mo. Oray laki, di na ito asawak ta agimon man eh. Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan, di manghisukat king ka? Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Si kakit di mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalpag kakit niya. Ay na, ex ko dagi dayon, ex. Nalpasan ti amin kada kami. Pas is pas. Oho, imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang ti love ko na kamay. Promise. Saradangam tikas na nga ramid mo, Bunjong. Di nakpagpungtutan. Tanga mga noan niya ti maaramid ko. Bunjay, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Jack, amo di nga asawa. Simromantik kinalaing nang agi mo. Apay, at the chicks mo aya. Awan mo. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno akit asawa. Apay nga ron nga agimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ak madla kadakwada. Abay, dakais na makisarita iti ex. Ay naanak kao, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mor aramidin, tapno maliklikan ti saan nyo apagkinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichik sa, wain, at akarbangan na agimon. Mawan mo't madingar aramidag. Nadalos ti kong sinsyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, aping nga ni Mayang dito'y balay. Tangdanak ngagdalos dito'y balay bakay. Anya, imbaga kaya amanang dan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak ngarugin ka bakay. Tani, awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabanok ka. Anya, Kasi kang main bakay. kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y may lang nga ex mo. Ay na, Mare. Di ka kadiagim imong. Tanabayagan nga awan kami. Linipat menti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas is pas. Jakpat yan dayta. Pas ispas nga. Ipaspas kun to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyala. Papanawam da diya babae. No di mo kayat nga agapat Ay na, awan mo tirumbang nga pagapanta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka agyaman ta adda katulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadiagkaskas tawan. Nay, anyat sang-sangitam ngayon ba dito'y balay, Maray? Dito'y kami amangal daw nanang. Anyat si Daya. Dinengde nga nasagpawan iti natuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun nanang. Anyat sang-sangitam aya. Di manukang iyo Nanangdan iti agdalo si Balay. Adi na pakpakada kanya. Hindi ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang JX natin na yaban ng aglaba. Asino mat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinada. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso na pailang aging gaita. Ay na, atap mula ang dayta. Awan pamanagnag mo, anak ko. Saan pailang nga umdas a pamanak na kaya dararamidan ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tilda gi JX na. Inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. San ka unay amarigatan, anak ko? Basta, masurunak nanang.
Naimbag nga oras mo, Maray. Apay, anyat masapul mo, Jonah. Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga. Agpa-body massage kano. Anya, ay saan? Anya aga po ang masayam ti asawa. Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho iji salon, Maray. Ag-body massage kan beautician. Kan kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawa. Tapaati dugak jay buok na. Ha? Kat jay ko kunangay. Kunana mat nga agpakukaw. Ay sakton ti mangkukukan kwa na. Adda nail cutter mi dito'y balay. Pumunod ka, Jonah. Ha? Numalpas na ka serbisan, isublat mo ba ni bakit ko? Bakit? Anyat kahit mo aramidin Jonah king ka. Agpamassage ka, wano agpabuhis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing. Ay, saan natin? Agbinulan namin. Iso ang maditimod na. Mala, umunod kan. Maray bakit sumango ka man? Di ka kanyang paspasugnog. Tawa mo madingar aramida ka. Anya kamatan? Ang damot ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngamjay pa ex mo. Unay lakit din aya. Patintumod lagi ta ex ko. Pagimulam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matadag kita ex mo ti kay kayat mo nga ayaban dito'y balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pay. Ay na, agasawatan ba kayo? Si ka nga ro ti winner dito'y puso. Si ka ting kasar ko, ti inasawa. Si ka ti Reyna dito'y puso. Awanin ti sa balipay. Alan sang wanak man, dinaktal-tal likod ang please. Maturog ka kiteng. Masurunak kan ka punjeng. Inayabam man kanugaya man da di adyo na di balaya punjeng. Pag sinsin nublatom kanu idakin ni mayang ay ayaban ijay balayaw. Wen, yung trabaho ti makagapo, naapay nga umayday di balay. Amo yung may alabandera ni Mayang, kan beautician ni Jonah. Ay naanak ko, amom lang aruden apagimimunan ni Marida gijay ababay. Ta-ex mukat nga rod ida. Ay na, pamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang aruden. No siya, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga aruden, pagimunang pailaing. Saan mat nga rod nga agpada ti ukali yu iti asawam. Nalabos mo't apanagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kahit amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minaw nga ay ayaban ijay balayo tagijay ababae. Ay na, kwartak ti tangtangtan ko kalakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na tararamidan. Nakayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya tikas ta. Anya? Diyan man amo na lang. Yung kasla maragragsak anak no makitkitak dagiti ex ko. Nang rona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata-erak launay na lang. Anya? Jak kayatan ti mapan iji balayo, Bunjing. Mismisuutan lang man ni Bakumaw. Kasday na laeng. Style na mayang. Kasla ka na yung nga binulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina kaon. Kan kanayon na naka-tiger look kanyak. Di nan sama kaya ti pa naglablabadak kan pa nagdaldalos ko di balayaw. Ay na, umay kakit di mayang. Di mo ikan kanu dyan sawa. Baka pag-imunan naman. Ay baya mga gimon dita. Awan mo madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kani Bakumaw. Ay,
Basta umay ka aglaban no biga mayang. Sika lang, di magustok, di pa naglaban. Iso nga umay ka, wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Nay, papanamaya, Mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige. Sana balitawan mo't ki di ti papanak kita. Agyaman ak, nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiin na dito. Dagiti mo't laubing tadda ditoy. Awampay ni Mare. Ah, napananaya, nanang. Jak manamaw. Basta kunana mo nga da importante apapanan na. Anya? Nanang, yaud ko nga rodan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimbang put ka idirabi bakay. Parbangon sa mo tayo dyan. Tanala daw analpas ti party nga inatendaran mi. At da party nga inatindaram? Hindi ka pa'y nagpakada alimwar? Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagigay batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasundak da Loreto. Ha? At sino Aloreto? Jay may sa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Nagkuyaw? adong kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi. Ni Loreto nga min ti addalugan na. Katsyak ti umuna adagasan na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. Asino ti kaduada? Ipan ko pa'y naigibalay da nanang ang. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta. Italaang man. Maburing ak dito'y balay. Iso nga agrelax man. Oray sag paminsan laang. Nadadaal ka, Jerepta. Di mo't lumamiisan. Ay, adamok nga agrepair. Expert nga agrepair iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay bamtuman nga rin bakit? Ta ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid na ah. Tadakil ti discount ko no iso ti agrepair. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadael arefta. Limbag nga oras yaw, bunjeng. Maala, sumrat kan Loreto. Okay, maray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkos na. Nalaing nag-repair ni Loreto. Kandakil ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti meriendana. Kan agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, pusto pa'y dayta. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha? Inak makitsandan bunjing. Bantayam dagiti anak ta. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka no kan. Ha? Apay ang makilugan ka iti ex mo? Kat, man ano ko ma. Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Mas lawan delikadesa, matigas na aramido ma. Ne, anya ko mati dakas iti day tangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan anagsi na kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, bunjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, bunjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan madingar aramidan mi. No kasi ding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinta! Ha? Sakti romban! Agbati ka dito balay! Ne, apa yan? Sa anak amanhig! At darik na kamasakitan! Ammo mga ex mo, makikuyog ka ang guwana! Ha! Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha! Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak! Amo magayam ti masakitan. Ang damat gayam riknam. Ang mapay hapas pasakitan na.
Ha? At na magayam rik na makasta. Nga maapay akanayon mo nga yaban nag-text mo dito'y balay. Apay punjeng. Ala, Roslo, di ka nagsangit ba kay? Surin, Wan, surin. Yakon ulitan dahi dyan minaramit ko. Yakon ayaban dagi dyan nga ex ko dito balay. Promise, promise. Ala, huwag nga, gusto na. Surin, Wan. Ayatin ka ba kay? Promise. Liklik ako nga aramidan iti saan mo akaya. Basta di ka ba doon makikuyog iti dahi dyan alureta, Wan? Wan, saanan. Ingkagarak laang dayjay, tap na makarik na ka. Iso apasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang ara ko pa nga. I love you to nakay ko. Bakit ko? Nagpinakawan kami nga ro diti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Nawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako dagiti ex ko. Katitaan naragsak kami ngagdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, bunjeng. Tay kanayo namang ngagantayo pagayam bunjeng. Noan niya timulam, isuntumot laang ti apitam. Isoan na saya ato na ita nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung dagpin na sakit tap nagtultulo yung ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, di tanti nagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam bunjeng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello papagayam, naimbag nga orasyo amin. Pakablaawan titunggal maysa, welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Sakbay na, kaya't kumanan tagyaman, gapoy tikad tayo amang tartarabay, kan mangpadpadaan kadagiti drama tayo. Salamat kada kayo amen. Tisurat ngayon tayo basa itak at manipod ka ni pagayam tayo atanya, sana pudpuno anagan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Biyanang, adadwa abaak nga ikit ko, kat itibalay may kanilakay ko ti pagnanaadanda. Pasaray aga padano daduma, adda kabsat da ija abroad abaak mutlaeng, kat iso ti mangtultulong kadakwada. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kabalis Maria, agpautang ka man. Anya ipautang ko ngay, awang kwartak. Amom ana ikatak iti trabaho, dawatan nak iti kwarta. Pangalaak iti kwarta ngay. Sikaki di ati agpautang, tanaglako kan sa kano iti pataw. Awanan na, nagastos ko. Ano ba lang dyan naglakwak ngay? Kano pati tay pato ni Remy, ka inraman mo kano ngayon lakaw. Ayawan pa managnag da. Iso adida sasawan ti kasta. Iso nga roti bagbagada. Aha, pagbalinandak pa yun nga tatakaw. Pagananok ngay mga ilako di pato da ngay. Idarom kunto pa ida. Kay nangusaram manan itinaglakwam ngay. Basta, naibusin. Hay, awan pa'y master kan ngamin at trabaho mag. Bundarod ah. Kasi tayo mata senior citizen. Tawan mga awat kada tayo nga trabaho. Pakitan tayo kanong aminan. Tiyang muna, saan tayo nakabailan tiyang trabaho? Ngam di na lang mo. Napigsa tayo pailaan. Uwang nga roda. Pumanaw ako ni Jabalay Darimi kabagis. Anya, apay ngay. Pabasulan na nga roda naglako iti pato da. Kadyak mainlakaw. Diyan mo iladwa patok ti inlakaw. Anya, kahit pa pa nang marunong ngay.
Makipagnaudak met kada kayo na. Apay, si kalati kabagyan ni Tanya aya. Kanakak man ni Tanya. Isuaram ba nga tulungan nakmet Ay ket ipakadam king kuana Saan asyak ti pangipakadaam? Ta saan kumot abalay di pagnanauda? Ay na, uray siya kay pakadaan. Kanakakmet. Awan sabsabali. Inalak amin na nakagawak ijay balay darimi, Tanya. Pumanawak ijayan. Ni, apa yang ngay, ante? Tsak magustuhan ti style da. Agpabasol da matitisan ko ngay naramid. Iso ang makipagnaudak matan dito'y balayaw. Day, ikit nakmatan niya Saan laan ni Maria ti ikit mo, ti tultulungam, tagpada kami mga ikit mo. Ha? Iso nga agnauda kundi taoy. Uray agkakwarto kami, kandi kabagis kaw. Kat uwanan anya pa yung ngay. Basta makitinulong kayong agdalos ito'y balay Ura agdalos ka nagluto kayo lang. Awan problema iti dayta kaanakan. Ay, nakasaramat nga binan dya balay ni kabagis medya ilay. Mayat kumay dya pag naadan bigat. Baybayaan nyo nga ron, tenton umawag na ang kalastor. Ibagak to ti maipapan iti data, ante. Naimbag ano saan daman nga agapa? Kanayon damat nga agapa ide. Ay nabakbak katanda na agbalbaliw damat siguron. Kaano la tayo naudi a panagapa da? Nakarakaron ang agapa da ita. Ta agkabalay dan. Katawan mat nga ron sa bali nga papanan ni Auntie Insa. Saan namat nga kaalaan dagay jada duma nga kakaanakan na. Siyak lang mati makaawat kanya na. Tanya. Ay, no apay mat nga min nga sanda nga na kaya sa asawa Uy nga ron. Nagpadaan dalaki di mo tan abaak. Pulidan sa ngamin ti baak. Tada pa'y ulit ko nga baak iti abroad. Talo da nga baak. Ayok. Ni amang ko lang tinag-asawa ta pinikot kano day dinanang ko. Imbag kay di ata pinikot pa'y day dinanang ko. Tanuhaan kat baka baak kumamat lang. Tapungan kan ulas kaw. Di mo pakibiyangan, Insa. Pagan ano kumamat taulis mo ngay. Adamat intad ni Tanya nga usarat. Kan dagita losyong ko dita. Kas kada pulbos kan bangbanglaw. Di mo pakibiyangan dagita. Naawatam. Nakaimimot ka. Naglaing ka mat adumawat no kwa. Ay naminsan la di mawataking ka, Insa. Iso adi mo sa unti kasta. Sika ati imot. Auntie Insa, Auntie Maria, lukatan niyo dato taday baga. Wanta niya! Babiglaan! Kaya't na kayo kano nga makasarita ni kabagis yu ja abroad, ante. Neto ti cellphone. Ag-video call kayo. Nan, kita agman. Ay na! Kabagis astar! Kumusta kan ngay dita abroad? Ay kay nasaya at latsabat ang kabagis. Da kayo nga. Kumusta kayo? Ay nakasti ka ba, guys? Agrigrigat latta. Agipawit ka man iti kwartak ka ba, guys? Unay kamatan, Maria. Kwarta adagos ti ibagbagamit. Di ka laagbain. Wen, at pauitat to iti kwartayo no awan paggastusa. Anya kumamat ti paggastusam di tangay. Katpada da kamot abaak. Ay na, ado mo ilata ti paggastusan dito. Awan pa'y nobyam dita ka ba, guys? Ay na, awan iti panunod ko dito sa asawa dita. Aywan, iso nga imawa ka. Tadamag ko nga awang kano trabaho yung sa Pilipinas. Iso akayat kayo tulungan. Ay kat nagsaya atin ngay. Pawitan da kami kada iti kwartami iti binulan. Pagpensyonan na kami ka ba, guys? Wala. Ang sweldo kayo iti binulan. Basta, bantayan nyo ti balay ko iti ilay. Ken, dalusan nyo ang anayan, Wan. No kasta? Pag naudin na kami, iti balay mau ka ba, guys? Wan! Basta dalusan nyo aring baga. Masyana mo kami kada kayo. Kagpapada tayo mga wal asawa kin anak na.
Suada tayo, tagtitinulungan na. Ay na, agyaman kami, kabagays. Nasingpit ka unay kada kami. Basta bantayan nyo yung bagay balay ko ha. Wan, kabagays. Adda tayon ito'y balay ni Uncle Astor, Auntie Insa, Auntie Maria. Laglagi pa nyo tibilin ni Uncle kada kayo Tungpalan nyo amin ngayon bilin na Tap nagtultuloy te panagyan nyo ito'y balay na. Wan, tanya, di ka kadimadanagan. Basit mat ito'y balay ni Uncle nga dalusan nyo. Saan kayo nga marigatan ito'y? Siyak ti agdalos iti paraangan, tasi ka ito'y unag, insya. Anyat dalo sa maparaangan ngay, katawan ba't paraangan to'y balay da. Kalsada mo, di ta sango balay. Kadi ta kalsada ti dalusak Tapat mau, linis mau, kunada nga raw. Ay, di nakman sa uran, Maria. Damo pa'y langal daw ito'y nga maaga pa kayo manan. San ka di nga kastante? Agtinunos kayo kadi. Agtinulong kayo tapnawan lugi. Nangigmaw, Maria. Wine, Sige, isin pa yung arudan dagi kagawaan nyo, tag-awidak matan. Makaamu kayo ito yan Wan, kanakan. Kumusta nga tanda Auntie Insa? Ken Auntie Maria ijaili ba kay? Mayat siguro Naimbang mo sandang agap-apa ijay. Binilin ko isuda, imbagak nga handang agap apa. Sapay awan kadwada ijay. Awan mga nawa kadakwadan wagapa da. Makamuda matan Bakbakatandan, ngam di dapay laang agbaliw. Kanon tong agbalbaliw da ngay? Inton na orno sandagay jay saksakada. Iso nga makaamuda Nagngisit nga minti patungda nga agpadpada. Tanya ko mamuti pa kay naigan day tayo iti saritahan nga. Huston samat jay imbaga ni Tata Dumi ang iji abagatan iti kasar ni Salcido nga inanak na iti kasar. Imbaga na nga. No kano nangisit ti patong ti tao kat narigat kano nga isoro. Anya? Ang dapat kastaitan. Katuan mat, kas jay dagi jay duwa nga antek nga baa. Maria, bumangon ka di tantay kagpunas iti tawa. Nakadalusa kun iti plureng. Gamsi ka, nakailad ka payla dita. ay na, maul-ulaw nga raw, iso nga agid idaak. Idi kalman na sakit ti tiyan mo. Ita, maulaw ka manan. Siyaklatan ti agdaldalos dito'y balay. Awan pa'y may tultulong mon. Nasakit nga rod matibagpagay. Anyat mabalin ko ngay. Awagam mangki di kabagis ta iji abroad. Apay, anyat ibagam ken kuana. Agbali ta Anya? Bali kala abali, di kala agbaen. Kasapulan ta nga raw. Alan awagam mo di kabagis ta. Sige. Mabit lang nga ro tala ti cellphone. Hello, kabagis. Agswildo kami man. Tanay, agsakit mo ni Insa. Awan pagpa-check up na kabagis. Nagsweldo kayo man, isinapan alawas ang kabagay. Dinuminggo man tayo, nagsweldo kayo. Agsakit mo nga rod ni Insa kabagis. Maululaw. Ay, ibagam anakapsot ti matak, agpaiglasak kunam. Kan awanan. Saanan ang makakita ni Insa? Bulsakan. Ay, anya? Anya bulsak mga ipagbagam. Nakapsot ti matanak kunam Ay na, baybay anak kadilaan. Dakdakkel ti itid na akwarta. No ipagkakabulsak ka. Ay, huwag gaya man niya. Ingkan to nga rin ipa-check up ti kapsat ta, Maria. Kuyugam taon, ta agi pa itag iti kwartang aramatin niyo. Ay, wan ka ba, guys? Agyaman nak. Ibagam anayunan na ti ipawit na, tanasakit ti sakak kunam. Ibagam magpipilayak. Ay, wan gayam ka ba, guys? Nayunam to ti ipawit mo, Tanay, natukol ti may sa asaka ni Insya. Anya? Abay tukol? Jak mo, Sumanursurto mo itabakbakitan. Sobra mat ibagbagam mat Maria. Agdal na kalakadi. Tapno nayunan na ti ipawit na. Ay, ibagam pa'y anasakit ti tiyan ko. Ibagam makalawas na nakastoy ti marikriknak. Ay, gan, wan gayam ka ba, guys? Limtag ti libur ni kabagis Insa. Anya?
Agkakanamutan di sakit nan. Ungarod ka bagay. Matay samot tan iti babiit. Anya. Di mo masubsobran ti pagbagamot a Maria. Nan, siyak man ti makisarita iti kabsat ta. Anya man tikit kita am dita kalendaryo ninsa. Domingo manan no bigat Maria. Awagan tanto manan di kabagis na ija abroadan tagswildo tamanain. Saan nga ta makadlaw dayjay? Dinuminggo tamot tan ngagsildaw. Saan? Imbagamot a masakitak. Inton sumarunaw, siyak tumat ti makisarita ken kuana, tasikamat ti bagak a masakit. Anya, mabalin latamot ah. Ibagak tumat nga inutil ka. Ibagak ana stroke ka. Nukas tat ibagam di saan na kun ang makasarita. Kitsan na balin, adak mo ta makisarita ken kuana kabagis. Sige makamu ka. Ngamnay, aldawan, ingka agluton ah. Batang mo ti agluto ita. Masadutak. Nasakit ti sakak. Sikan ah. Manjak mo ta? No di mo kaya, di saan magkanyak. Apay, saan ka mabisen? Mabisinak ah. Ngam ka naglaang ti ilutaw. Agluto ka mo ti kanam no kaya mau. Anya? Auntie Insa! Auntie Maria! Ayan nyo! Ni, apay, napanandangatan. Napnapanan nyo, auntie! Mapanakman lang ni Jessie Leda. Ala! Nakaturog kayo, matante! Hoy! Agriyan kayo, aldawan! Ay na, aldawan ngam nakaturog kayo pa lang. Ay, medyo nabayag kayon ditoy. Ngam awam pa'y matlang tinagap-gapwanan nyo itoy. Hangkay samat nga agdaldalusan. Ay na, nasakit ti sikit ko kaanakan. Ay, maulawak magkaanakan. Ay, nagadumot din na marikrik-nak iti bagik. Jak unay makapagna. Jak pa'y unay makakitan. Nakudrap ti matak. Uray siya nga raod. Ay, nasakit ti sikit ko. Nasakit pa'y ti pusong ko no umisbuak. Nasakit ti barukong ko no agaangasak. Ay na, nasakit ti dilak no agsauak. Ay, nagsakit ti bagbagik no aggarawak. Ni, anya ngayon dagita nga marikrik na yo, ante? Bakit kami matngaminan kaanakan? Wan, kaya't siguro ti bagimi ti aginana. Sige nga ro tayo bagakto ka ni Uncle. Anyat ibagam nga eh. Ay, ibagam nga agsaksakit kami anya. Ibagam nga agkakapsot kamain. Ha? Ay, sige nga Rod. Agrubat kayo, tayo agpa-check up, ante. Diyanan, inanala siguro ti kurang kanyak. Ay, uwanta niya. Iyan na namin laang daytoy. Agimbag kami matlaang. Basta awan mang manmandar kada kami. Oy, Maria. Nagikamtay kwarta nga impawit ni kabagis ta. Ada ijibag ko jay silay, apay aya. Piesta ka no inton bigat di kabangibang nga ilay. Mapanta pa adwan ti kwarta ta. Ha, kasta aya. Sige. Italaan man nga da piyesta ah. Wan, tapa nagpipiesta man ni tabulan, Maria. Inta ba mag-relax ka, baghes? Wala ka bagay. Kano maabak ta, ayos laan. Tagsuldo ta man no Domingaw. Ay natan niya. Kagap-gapok ije pistahan ije kabangibang nga ili. Nakitak da anti Maria kan anti Insa ijay. Ni, anya tararamidan da ijay. Kanya pa ngay. Makipirpiryada ah. Anya, kunak manuag sakit da. Aho! Anya ang masakit. Nakasarasarantada. Sumarampiting da pa ijay. Kaslasaan da babakay. Agpapansin da kalagi tilalakay nga ag-inumi ijay. Nagpipigsa ti katawa da. Kan nagkikiting da ijay paldada. Mabit lang, tayo pakitak ti video da. Binidjok itang amin itilimid ka. Diyak nagpakpakita ka dakwada. Tetoy, kitam. Ay, uray na ka. Basta do't kwarta na ka, bagay. Tutupak, ha?
gusto nga ubeng. Ayos lang ta, kabagay. Gitap? Naa. Ay, anya nga dato yung araramidan da. Naglukmat na gito yung kabagisan. Masakit da ko na da, ngam sumarampit yung damat gayami dya piyestaan. Nagbangsit mata na ito yung nagtibalay ni Angkal. Kasla na banglas nga arak. Ha? Ni, dito yung matsalas din nagidaan-daan, te. Ante Maria! Apa nga ito kayo nga nagida? Asino dada ka ida yung alakay? Ay na. Ha? Nay! Ada ka magayam tanya. Nalipatan migayam nga inlaktiri daw. Ay, naginom kami ngamin idirabi eh. Ngambasit lang tanya. Asino dada kadwa yung alakay, kunak? Ay, kuha. Boyfriend ko o kaanakan. Aniya? Ay, ala kayo. Nagisangpat kayo itilakay itibalay ni Angkal. Saan matla siya? Pati niin siya. Adamo lakay dana ijay silid. Alakay. Aniya? Ay, hello kabagys. Ay, Domingo ita. Mabalinti ang sweldo. Wan kabagays. Awan ngamin paggatang may iti agas may kabagays. Ala, ako kusin nyo amin na nakawisyaw. Ta kayo adwa. Hindi, apay nga kukusin may kabagys. Sukatan men? Ay, agbawit kaya iti package. Saan? Basta ako kusin yon, tapumanaw kayon di tabalay ko. Anya? Ikan kayo ti 2 oras apawaywayaw. Amang impake kadagiti kagawaan nyo. Tapumanaw kayon di tabalay ko. Paingay kabagays. Di ka kadimasyan kadagame akabagis mo. Aglablabas kayon. Manangkundaway kayo akakabsat. Di kayo lamasyang kanyak dito abroad. Pagrigrigata ti kwarta di taon. Lakaya kaon. Ngam inal daw pa'y lang agtratrabaho at dito Amerika. Tapno agdala kwarta. Narigat ti trabaho di taon. Tapno amuyaw. Agbagbagkatat iti natadagsin di taon. Ano sak? Tapno adda maipawit ko katagayaw. Ngam kastadar aramin ninyo. Las-las to ganda. Ipagbagayaw masakit kayaw. Ngam saan magayaw? Isugal nyo ti kwarta may pawit ko. Kalpasan na. Nakarugrugit tabalay ko. Ken agisangput kayo pa iti lalakay dita. Agiinom kayo di tabalay ko. Isa pumano kayo. Bye! Hinidipnan ka ba, guys? Impulong na talaki din ni Tanya. Ay, sigurado, Isumot lati mabalin nga gipulong ka at awanan sa bali pa'y ka ba, guys? Ala. Tangay awan mo't sa bali nga papanan yun. Ito manan balay ati pag nadan nyo, ante. Wan akanakan. Kay pasensyakan Ay, ano sanda kami kaanakan, wan. Basta agsingsingpat kayo. Tano mapuutak nga aga pa kayo. Kano aginom kayo itay arak. Kan agsugal kayo. Sure, ngam papanawan kayo matan mga ante. Ay, saanon kaanakan, agsingsingpat akon. Uray siya kaanakan. Kat ikarek nga makitinulong ak iti trabaho dito balayaw. Ay, uray siya, Tanya. Very good nga ron no kasta mga ante. Pinagnaid mi nga ron manan da anti iti balay mi kanila kay ko manang biyanan. Kat kaasi na di damatan inulit tinaramid da. Saan da pa yan na nagapapa tanalabit, mabain wan no mabutang da mapapanaw. Takasta nga minti imbagak kadakwada. Ngamkit di, pamutbutang kulaang dayjay. Tajakmat ida kabailan na papanawan latan, tama siya nagkadakwada tawan sa bali, apapananda. Alakastan, tuy pagayam mo, Tanya. Ay kat, nasaya at ata nagbalbaliw dan, dagita nga ikit mo. Unay lakit dagita nga ikit mo aya, imbes nga agtinoda, tababakit na laka nga rudan,
Sa amot, tabaliktad mo. Tay kunaday ti Tagalog. Tumatandang paurong. Uray ko man no pasit ti panagkabaw dan tamaawatan daytang saan may takasagsagpat dalaang iti kina senior citizen. Agam ala tinapatag nagbalbaliw dan adwa. Pagyamanak ting kapanangibinglay iti kapadasam. Buwan papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam tanya. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagngina kada kayo. Amen.